Diolch yn newyddio. Diolch yn i ti o Dduw am y fraint eto cael dod ger dy fron. I ni'n cyflwyno'n hamser i ti, gofyn i ti i bresynoli dy hun yma yn ein plith, i dywalt y lan ysbryd arnom, tyrd ein plith, i ni'n gofyn hyn ôl trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Cech atgoffa o'r cyfarfodydd sydd yn dod ar noswyl y Nadolig am chwarter wedi 11 o gloch yn nos, fe fydd ein hoedfa croesawu'r Nadolig. Bydd hyn ar-lein yn unig, felly fydd yr oedfa, ni fydd yr oedfa yma yn y capel, ond fydd ar gael os diw ei mynd ar-lein. Felly chwarter wedi 11 ar noswyl Nadolig. Hoedfa nesaf, Pnawn Sul am hanner awr wedi 3. Ar fel y gwyddoch chi ni'n parhau i fethu cymryd casgliad ar y Sul. Os hoffech chi gyfrannu tuag at y gwaith, mae croeso chi gysylltu â fi neu un o'r stiwardiad. Gydewch ni droi at air Dduw at lyfr yr Actau, yr 20fed benod, Actau penod 20, ac yn dechrau darllen yn adnod 17. Actau penod 20 ac adnod 17. Ac o Miletus efe anfonodd i Ephesus ac alwodd ato henuriaid yr eglwys, a phan ddeithant ato efe a ddywedodd wrthynt, chwi a wyddoch y dydd cyntaf y deithim i Asia. Pa fodd y bu mi gyda chwi dros yr holl amser, yn gwasanaethu'r arglwydd gyda phob gostyngeidrwydd a llawer o ddagrau a phrofedigaethau, y rhai a ddigwyddodd i mi trwy gynllwynion yr Iddewon. Y modd nad ateles ddim o'r pethau buddiol heb ei mynegu i chwi, a'ch dysgu ar gyhoedd ac o di i di. Gan dystiolaethu yr Iddewon ac i'r Groegiaid hefyd, yr edifeirwch sydd tuag at Dduw a'r ffydd sydd tuag at ein harglwydd Iesu Grist. Ac yn awr wele fi yn rhwym yn yr ysbryd yn myned i Jerusalem, heb wybod y pethau a ddigwydd i mi yno, eithir bod yr ysbryd glân yn tystio i mi ym mhob dinas, gan ddywedyd fod rhwymau a blinderau yn faros. Ond nid wyf fi yn gwneithio'r cyfrif o ddim, ac nid gwerthfawr gennyf fy einioes fy hun, os gallaf orffen fy ngyrfa trwy lawenydd, a'r weinidogaeth a dderbyniais gan yr arglwydd Iesu, i dystiolaethu efengyl gras Duw. Ac yr awr hon, wele, mi a o'n na chewch wi oll ymysg yr rhai a bu mi yn tramwy yn pregethu teyrnas Dduw, weled fy wyneb i mwyach, oherwydd paham yr ydwyf yn tystio i chwi y dydd heddiw, fy mod i yn lan oddi wrth waed pawb oll, cynnys nid y mateliais rhag mynegu i chwi holl gyngor Duw. Bydd y bendith Duw ar iair sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn i ti unwaith eto Dduw am y fraint o gael dod at ti ac yn llawenhau am bob un cyfle i ni'n gallu wneud hyn ac yn gallu wneud hyn gyda'n gilydd i ddod ger bron o'r seddfainc o'r ras ac yn gallu dod a'n mawl a'n deisyfiadau at ti ac yn gwybod fod na groeso, fod yna dderbyniad gan ein bod yn dod fel rhai sydd wedi gwisgo a'i gorchuddio'n llwyr a chyfiawnder yr arglwydd Iesu Grist ei hun. Ac felly ni yn diolch i ti am y ffordd a agorwyd i ni i cael dod yn blant i ti ac i ni yn diolch o Dduw am yr sicrwydd sydd yn dy air di fod y sawl sydd yn dod at ti nad wyt ti yn ei troi i ffwrdd. Does dim un enaid erioed wedi dod y droed y groes ac yn galw am drigaredd. Wrth ddod trwy edifeirwch a ffydd o Dduw, does dim un wedi ei wrthod, does dim un wedi cael gwrthodiad gen i ti, dy fod ti wedi ymestyn allan dy law estynedig ac wedi ei hachub. I ni'n diolch o Dduw fod hyn yn wir yn y gorffennol, nad oes un dros y canrifoedd wedi cael y gwrthodiad hynny, ac yna o Dduw i ni'n gwybod hefyd fod y air yn dweud, na fydd na un yn y dyfodol chwaith, fydd yn profi y gwrthodiad wrth ddod, dan bwysau ei ogrwydd pechod at yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly o Dduw i ni yn diolch i ti am yr efengyl sanctaidd, yn diolch am y newyddion da, yn diolch bod ma ddeiant, bod na olchiad, bod na heddwch i'w gael, ac i ni'n meddwl wrth i ni agosau at gyfnod y Nadolig, a llawer o sôn am heddwch ac yn y blaen, ac eto y byd ddim yn gwybod am beth y mae'r gwir heddwch. Does dim ymgyffred ganddynt am yr heddwch yr wyt ti yn ei gynnig. Ac felly o Dduw i ni yn gweddio am yr rhai sydd heb yr heddwch yma y byddi ti'n agor i llygaid iddynt weld nad oes ganddynt yr hyn sydd yn bosib, nad oes ganddynt yr hyn yr wyt ti yn ei gynnig iddynt, nad oes ganddynt yr hyn yr wyt ti yn ei addo i'r sawl a ddaw at ti. Ac felly o Dduw y bydd na waith yr ysbryd glân yn tywys y neidiau at y groes yn ystod y cyfnod yma. Rho disgwyliadau mawr i ni o Dduw, i ni'n gofyn i ti, i'n helpu ni i gredu fod y pethau hyn yn bosib,
lle mor aml o Dduw, i ni ddim yn disgwyl y pethau hyn i ddigwydd, i ni ddim yn disgwyl i gweld calonau caled yn meddalhau. Maddau ni o Dduw am ein anghrediniaeth, rho'r disgwyliadau ni, rho'r ffydd yna i ni gredu wrth i ni weddio y byddu di yn dychwelyd i'n plith unwaith eto ac yn diwygio ein gwlad, yn diwygio dy bobl fan hyn yn ein gwlad ni ac ar hyd a lled gwledydd y byd. Ni'n gofyn o Dduw y byd na ymweliad, y byd na dywalliad o'r ysbryd glân. I ni yn gofyn am hyn o Dduw, i ti ddod i'n plith ni hyd yn oed yn ystod yr oedfa hon. Gad i ni brofi cyffyrddiad o'r nef, gad i ni brofi dy fod wedi dod i'n plith i ni wybod hyn wrth i ni ganu dy glodydd, wrth i ni wrando ar dy air. Felly o Dduw, diogelan hamser bendithion ni nawr, paratoni ar gyfer wythnos i fyw i dy ogoneddi di. Tyr di'n plith, i ni'n gofyn hyn ôl trwy enw ac heiddiant yn Harglwydd Iesu Grist. Amen. Gydwch i ni nawr ganu Carol rhif 16, Hosanna, Hallelujah fe anwyd brawd i ni. Carol rhif 16 gen i sefyll i'w chanu. Bydd am yn testyn o lyfr yr actau, yr 20 benod, actau penod 20 ac adnod 21. Gan dystiolaethu i'r Iddewon ac i'r Groegiaid hefyd yr edifeirwch sydd tuag at Dduw a'r ffydd sydd tuag at ein Harglwydd Iesu Grist. Nawr, ar ôl i Paul gyrraedd Miletus anfonodd am yr heniriaid. Yr oedd Paul yn awyddus i'w hyfforddi, i'w rhybuddio a'i calanogi ymhethau Duw. Ac yr oedd ganddo faich byddant yn ffyddlon i'r alwedigaeth. I'r hyn y galwyd hwy i'w wneud, y byddant yn dyfal barhau, ddim yn gwangaloni, ddim yn newid dim byd, yn cadw ei golwg yn glir. Ac felly galwyd hwy ynghyd, adnod 19, yn gwasanaethu'r arglwydd gyda phob gostyngeidrwydd a llawer o ddagrau a phrofedigaethau, a rhai a ddigwyddodd i mi trwy gynllwynion yr Iddewon. Ni'n gwelodd ei hun fel gwas, fel ceithwas i'r arglwydd, yn llwyr ddarostyngiedig iddo. O'n i'n clywed gwrando rhyw bregaeth yn ddiweddar ac yn dweud am gŵr oedd wedi gwasanaethu'r arglwydd mewn ffordd rhyfeddol ac yn dweud yr oedd e wedi dysgu marw i'w hun. Nad oedd ots ganddo yr hyn oedd yn digwydd iddo fe, na hyn a ddywedwyd amdano, ond yr oedd wedi marw i'w hun cyn belled bod Crist yn cael ei ogoneddu. Dim rhywbeth ffwrdd â hi yw hynny ac yn meddwl nad ydyn ni'n ofalus am unrhyw beth, ond
Crist yn cael ei ogoneddu mwy na dim byd. Allwch chi ddweud hynny am Paul. Yr oedd yn geithwas i'r arglwydd, yn llwyr ddaros tyngedig iddo. Ac yr oedd yn fodlon ildio ei hun yn llwyr. Cymaint felly, yr oedd yn barod dioddef droso. A dywed am y baich oedd ganddo dros y sawl yr anfonwyd ef i bregethu iddynt. Ffordd i a chawdwriaeth. I ni'n gweld o'r geiriau yma, y faich oedd ganddo. Fe wylodd lawer o ddagrau trostint. Yr oedd yn wylo trostint. Adnod 31. Am hynny, y gwyliwch a chofiwch dros 2 blynedd na ffeidiais i nos a dydd a rhybuddio pob un ohonoch a dagrau. Bob nos a phob dydd am 2 blynedd, yr oedd yn wylo trostint, yn ei rhybuddio, yn pledio â nhw am 2 blynedd, a'r dagrau yn llifo. Dyna oedd y faich. 2 Corinthiaid 2:4, canis o orthrymder mawr a chyfyngder calon, yr ysgrifennais atoch, a dagrau lawer. Nid fel eich tristheid chwi, either fel y gwybyddach y cariad sydd gennyf yn eleithach tuag atoch chwi. Mae'n rhyfedd ond diwe. I ni'n byw yn oes, pan i chi'n pledio â phobl, pan i chi yn rhybuddio pobl am yr efengil ac yn rhybuddio nhw am ffordd y byd a'r llwybr llydan ac efallai nad ydynt ar y llwybr cil wedi'r cyfan, yn enwedig pan nad oes unrhyw arwydd o hynny wedi bod. A bod yna hyder ar y llwybr llydan. Ac i chi'n rhybuddio yn pledio nhw, fel mae Paul yn dweud fan hyn, a dagrau. Ac eto i gyd yn meddwl, pa hawl sydd gyda chi i'n rhybuddio ni? Pa hawl sydd gyda chi i bledio â ni? Mae'n dyddiau rhyfedd iawn yn dydynt. Dyddiau pechadurus tu hwnt. Mae'r un drwg fel petai yn cael ei ffordd. Yr oedd Paul am 2 mlynedd yn wylo a baich drostynt. Bob un cyfle, fi'n cofio, fi'n siŵr o Spurgeon oedd yn dweud yr oedd yn pregethu, yn gwybod, bob tro oedd yn pregethu, yn gwybod fod sofraniaeth Duw ar waith. Ac fe fydd e'n achub, yr rhai fydd e'n achub yn yr amser y bydd e'n ei achub nhw. Ac i ni'n gwybod hynny, ni'n credu hynny, ni'n gwybod bod hwnna'n wir. Ond yr oedd e hefyd yn dweud fe na i bregethu fel petai popeth yn ddibynnol ar fy mregethu fi, gan gofio'r athrawiaethau. A dyna'r elfen o pledio, a gwylo, a dagrau, a rhybuddio. A dyna bydd oedd Paul, a dyna bydd mae gweision yr arglwydd wedi wneud dros y canrifoedd. Ond mae'n adlewyrchiad o gyfnod yr oes sy'n ei byw yn ni. Pan mae'r rhai sydd yn proffesu yn dweud, na, peidiwch a phledio, peidiwch a rhybuddio, peidiwch chi a dweud bod chi'n crio drosto ni, a bod ganddoch chi faich drosto ni, achos pwy i chi ddweud wrtho ni. Ond nid dyna beth ni'n gwynebu heddi. A gwau yr rhai sydd yn meddwl dweud hynny. Dychmygwch chi dweud hynny wrth yr apostol Paul. Achos y cariad o'r mwyaf yw i rybuddio ac i bledio. Sawl gwaith i ni wedi dweud hyn o'r pulpit. Os welwn ni blentyn yn rhedeg ar draws y lôn. Fi fel athro ysgol, os ai a phlant ar drip ysgol ac yn croesi'r lôn ac yn stopio'r traffig, ac bod fi'n gweld i rhieni nhw draw fyna, ac fe wela i blentyn yn camu allan i'r llwybr, credwch chi fi, fe weidda i ar y plentyn. Fe goda i fel llais ar y plentyn, a'r fam a'r tad draw fyna, achos dweda i hyn wrthoch chi, fe rybuddio i nhw os dwi'n gweld car, neu fws, neu lori'n dod, ac i chi'n rybuddio nhw, peidiwch a camu allan, stopiwch, mae yna berig. Ond nid dyna'r natur, ond nid dyna'r cariad o'r mwyaf yw i rybuddio pobl. Ac eto gyd fel cenedl i ni wedi tawelu, ond nid ydyn ni wedi gwneud joban dda o dawelu gweision yr arglwydd rhag rhybuddio, rhag pledio, rhag wylo. Creda fi bellach efallai bod y dagrau wedi hen fynd, wedi hen sychu. Ac yn meddwl, wel, os dydyn nhw ddim yn credu, dydyn nhw ddim yn credu. Fe ddown nhw rhywbryd achos mae Duw yn sofran. Dydw i ddim yn siŵr os mae dyna'r ffordd gywir o edrych ar sofraniaeth Duw. Mae Duw wedi rhoi tasgu i'r apostol Paul. Ac yr oedd apostol Paul yn gwybod y mae Duw yn sofran. Ac fe fydd yn achub, ond mae yna gyfrifoldeb ar y gwas yr arglwydd ac ar yr unigolyn i gredu, ac i bledio nhw, ac i ymateb. A dyna beth ni'n gweld fan hyn. Felly yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar y faich
oedd gan Paul, ac yn ar neges o Edi Farhau, ac yn olaf yn drydydd y ffydd sydd yn angen reidio. Wel, y faich, dyna chi faich oedd gan yr apostol Paul dros eneidiau, adnod 20. Gwrandewch ar hwn, y modd nad ateliais ddim o'r pethau buddiol heb ei mynegu chwi, ach dysgu ar gyhoedd ac o didi, dalies sydd nôl ddim byd. Petai hyn ddim yn wir, pe na bydde gan o wir faich. Dyma be fydde fe wedi wneud, mi fydde fe wedi addasu'r neges ychydig. Mi fydde fe wedi yn siŵr o fod wedi ofni tramgwyddo ei wrandawyr gyda'i neges. Yn siŵr i chi. Petai ganddo ddim y baich yma mae'n sôn amdano, petai gan Paul, pe na bydde gan Paul y faich yma, ond bod e wedi ffeindio hun yn y swydd fel petai a fod e yn credu, ond oedd e ddim wir yn faich, mi fydde fe wedi addasu rhywfaint ar y neges. Achos bydde fe ddim eisiau tramgwyddo, a fydde fe wedi bod yn ddidwyll, sawl gweinidog sydd yn ddidwyll, trwy gydol ein gwlad ni dros y blynyddoedd, maen nhw'n ddidwyll, does dim amheuaeth am hynny. Ac maen nhw falle eisiau gwneud yn dda, does dim amheuaeth am hynny. Dydyn ni ddim yn sôn am hynny, ond rhaid dweud hyn, efallai nad yw'r weledigaeth yn glir, ac efallai nad oes ganddynt faich dros yr enaid. Ac felly, trwy ofni tramgwyddo y gwrandawyr, yn addasu'r neges rhyw fymryn. Ac felly bydde wedi tynnu nôl rhywfaint. Nid oedd Paul yn wylo dagrau dros ei sefyllfa druenus sylwch. Nid yr erledigaeth oedd yn peri dagrau i lifo i Paul. Nid y pethau cas yr oedd pobl yn dweud amdano fe. Allen ni ddweud hynny, ac chi'n gallu deall e. Dydyn ni ddim yn wylo oherwydd bod pobl yn gas i ni. Dydyn ni ddim yn wylo oherwydd bod pobl yn gwrthod dod ac yn gwrthod gwrando ac yn dweud pob math o gelwydd neu beth bynnag yw e. I chi'n wylo oherwydd, mae cyflwr eu heneidio nhw yn ddifrifol. Dyna beth oedd Paul, ddim yn crio ac yn wylo ac yn dagrau'n llifo oherwydd bod yr Phariseiaid yn ceisio i ddalau laddau. Doedd e ddim yn wylo am hynny, doedd e'n sicr ddim yn mwynhau e. Ond nid dyna oedd y faich. Fe wylodd oherwydd cyflwr eu heneidio nhw. Ac fe wylodd e wrth weld y byd yn ei gelyniad tuag at Grist. Ond nid dyna sydd yn peri ni fod yn drist. Ond nid dyna beth sy'n peri ni dristhau. Nid yr elfen bersonol, wrth gwrs mae elfennau o hynny yn rhan o bopeth, ond nid dyna sydd yn peri ni dristhau. Beth sy'n peri ni dristhau yw gweld caledwch pechod ac anghrediniaeth, a hyder pechod, a hyder bydolrwydd. Dyna'r beth sy'n peri'r dagrau lifo, ac yn gweld o beth yw'r cyflwr Philippiau 3:18, canes y mae llawer yn rhodio am yr rhai y dywedais i chwi yn fynych, ac yr ydwyf yr awr hon hefyd dan wylo yn dywedyd mae gelynion croes Crist ydynt. Doedd Paul ddim yn poeni am ei enw da fe. Nid oedd yn poeni am y cynllwynion oedd gan yr Iddewon yn ei erbyn e. Nid dyna oedd yn flaenllaw yn ei feddwl e. Baich oedd ganddo am ei lles nhw, lles ei heneidiau, yr oedd am ei gweld yn dod at yr arglwydd, yn byw i'w ogoniant. Dyna beth oedd wraidd i bregethu fe, dyna oedd y faich oedd ganddo fe, i ni am eich gweld yn dod i wir ffydd ac i wir fywyd o sancteiddrwydd, ac i ogoneddu Duw yn eich bywydau, ac i fwynhau cwmnïaeth yr arglwydd yn ei bywydau. Ac y peryglon a wynebodd, y gwrthwynebiad, fe barhaodd Paul yn ffyddlon. Edrychwch ar adnod 27. Canis nid y mateliais rhag mynegu chwi, holl gyngor Duw, nes i ddim tynnu nôl dim. Ble bynnag yr oedd, yn gyhoeddus ac wrth sgwrsio yn unigol, ni chadwodd ddim byd yn ôl. Gwybu pwysigrwydd, rheidrwydd, pregethu holl
gyngor Duw iddynt. Rhaid oedd iddynt dysgu am Dduw. Dyma beth oedd e'n gwybod, oedd y gynulleidfa oedd ganddo fe. Oedd e'n gwybod, mae e'n mynd i dramgwyddo y mwyafrif llethol, ond oedd dal angen iddynt wybod yr materion pwysig yma. Roedd dal angen iddyn nhw cael eu rhybuddio, ac roedd dal angen iddo bledio â nhw. Ac felly ni am mateliodd, ni chadwodd e ddim byd yn ôl, oedd yn llesol iddynt. Oedd angen iddynt dysgu am Dduw, am ei berson, am berffeithrwydd Dduw. Dyna chi faterion. Petai'r byd yn cael golwg ar berffeithrwydd a sancteiddrwydd Dduw. Petai'r eglwys yn gwybod mwy am berffeithrwydd a sancteiddrwydd Dduw. Dyna chi newid bydde. Ac mae fe a'n gwnaeth ac nid ni ein hunan. O dyna chi wers bwysig i dysgu. Dywedodd sut y byddwn yn sefyll rhyw ddydd. Dyma beth oedd yn dweud wrth y bobl. Fe ddywedodd e wrthyn nhw, fe fyddwn ni'n sefyll rhyw ddydd o flaen yr arglwydd, ein creawdwr. Ond hefyd yr arglwydd fel barnwr, yr oedd e'n gorfod dweud hynny wrthynt. Ni ymateliodd rhag dweud hynny. Dyw e ddim yn hawdd, nag yw. Dyw e ddim yn hawdd dweud na. Dyw e ddim yn hawdd dweud wrth unrhyw enaid y byddwn yn atebol ger ei fron. Yn atebol am ein hymateb i'w air i'r efengil, i'w fab i'r arglwydd Iesu Grist. Chadwodd e ddim byd nôl. O, fe ddwedodd wrthynt i Dduw y tad anfon ei fab i'r byd i ddelio gyda'i pechod nhw. O, fe ddymunodd Paul yr hyn oedd yn llesol i'w heneidiau. A hyn oedd yn llesol iddynt wybod mor fyr y deithant o'i ogoniant e. Fe ddysgodd iddynt am bechod. Fe nath e ddisgrifio i cyflwr trienus pechadurus marwedd. Fe nath e esbonio iddynt i chi'n farw yn ysbrydol, i chi wedi tramgwyddo Duw, ac oherwydd pechod, fe fyddwch chi'n marw'n gorfforol, mae hwnna'n wir, i chi yn farw yn ysbrydol, mae hwnna'n sicr yn wir, ac fe fyddwch chi'n marw yn dragwyddol, gyda'r barn sydd i ddod, felly fe ddysgodd e'r cyfan. I raid oedd ddim yn deall dim am hyn. Fe ddysgodd e ddim, fe ni chadwodd e ddim byd yn ôl. Fe ddwedodd fe fydd na gosb tragwyddoldeb heb Grist. A dyma oedd yn peri i'r dagrau lifo. Dyma oedd yn peri i'r lais codi. Dyma oedd y pledio, achos oedd yn gweld nhw, roeddwn i'n meddwl wrth baratoi hwn, sawl un dros y blynyddoedd sydd wedi bod yn rhan o unrhyw gynulleidfa lle dwi wedi pregethu, heb sôn am bobl eraill. A sawl un o'r heini nawr sydd yn rhagwyddoldeb. Rhai yn y nefoedd. A oedd yn eistedd yn gwrando. Ond rhai wedi mynd i golledigaeth. Mae'n eich sigloch i yn dwi. Mae'n eich sigloch i feddwl fy mod i wedi pregethu efengil i'r rhai sydd nawr yn uffern tragwyddol. Pan nes i feddwl am hwnna, nath e fy ysgwyd i fy sodle. Dyna i chi gyfrifoldeb. I bod yna rhai yn ein plithni sydd yn meddwl bod chi gallu gwneud rhyw broffes a tic yn y bocs ac yna ac yn byw i bywydau ac yn mynd i golledigaeth tragwyddol ac ni wnaethon ni rhybuddio nhw, ni wnaethon ni bledio nhw. O na, fi o'n i'n neis iawn iddyn nhw ac yn gadael nhw feddwl fy popeth yn iawn. Ond na, mae yna rhai yn uffer nawr, hi tragwyddoldeb heb obaith o gwbl, hi tragwyddoldeb ac wedi bod yn gwrando ar yr efengil. Mae e'n codi dychryn arnoch chi. Os nad yw hwnna'n peri i'r dagrau lifo, dwi ddim yn gwybod beth all peri'r dagrau lifo. Wrth weld capel gwag, pan gall y capel, mae cael ei lenwi dros 50 o weithiau neu'n prif ddinas ni yma yng Nghymru, ac mae hwnna'n peri'r dagrau lifro. Pam oedd Paul yn wylo? Pam dydd a nos roedd yn wylo ac yn pledio ac yn rhybuddio o pobl, achos roedd e'n gweld beth oedd i diwedd nhw. Roedd e'n gweld, os na newch chi ymateb i Grist, os na fyddwch chi'n dod i gwir ymddiriededd yn Grist, os na fydd gwir gwaith yr Ysbryd Glân yn eich enaid chi, be fydd yr enaid yn camu dragwyddoldeb rhyw ddydd. Dyma oedd yn peri'r dagrau lifo. Y byddai'r sawl y gwel o'i flaen a oedd yn elynion i Dduw. Y byddai'r rhai hynny yn golledig. Doedd e ddim yn poeni bod nhw ddim yn hoffi fe.
Doedd e ddim yn poeni bod nhw'n gadael yr oedfa ac yn cwyno am y pregethu. Doedd e ddim yn poeni am hynny. Beth oedd yn poeni amdano? Nad ydyn nhw'n hoffi'r neges dwi'n rhoi dyn nhw, fe fyddai'n ffyddlon i'r neges ac fe fyddai'n wylo dros yr enaid. Fod yr enaid yma efallai'n golledig. Chi'n gwybod beth o'n i'n meddwl am doctoriaid? Doctor da fydd doctor sydd yn dweud y gwir wrthoch chi. Ond chi'n gwybod beth? Os nad oes gobaith gwella, a mae oriau ar ôl sydd â chi, mae dal dwi'n credu cyfrifoldeb gan y doctor i ddweud y gwir wrthoch chi. Dwi ddim yn neis nag yw. Oriau sydd ganddoch chi, a dyna'r gwir. Ond byddech chi bron iawn yn gallu dweud, oes rhaid dweud, achos dwi ddim yn mynd i wneud dim gwahaniaeth. Ond dychmygwch chi doctor sydd yn gwybod bod y neges sydd ganddo yn gallu cynnig gobaith o iachad. Os cymerwch chi'r moddion yma, fe fyddwch chi'n gwella, ond dwi ddim eisiau dweud wrth y claf achos bydd yn dychryn y claf. Byddech chi'n gobeithio y bydd y doctor na'n cael ei daro oddi ar y rhestr o feddyg am weddill i fywyd. O'r oedd yn gwybod am y gobaith, ond oedd e ddim eisiau dweud rhag ofn byddaf yn upsetio'r teulu. A byddai'r claf wedi gallu gwella. Dychmygwch y beth. Chi ddim yn gallu dychmygu'r fath beth. Ond felly sydd fan hyn, mae yna obaith fan hyn, mae yna neges o obaith ganddo ni. I ni'n dweud wrth bobl, gwnewch yn siŵr, os yw'r rhai sy'n gwrando wir wedi dod i gredu ac wedi gwrthgilio, y gobaith yw fydden nhw'n dod nôl o'i gwrthgiliad i fyw i ogoneddu Duw. Ond o leia bod nhw wedi cael eu siglo i ddeffro. Dyna'r wylo oedd gan Paul, a'r pledio, a'r hybuddio, dydd a nos, pregethu fel petai popeth yn ddibynnol arno, ond yn gwybod mae'r arglwydd sydd yn achub. Dyna'r cydbwysau. Fe ddymunodd ei pwyntio at Grist, fel yr unig ateb, i bwyntio at yr arglwydd Iesu Grist a fi byw bywyd perffaith yn ei lle, at ei farwolaeth ar y groes yn cymeryd ei cosb yn ei lle. Fe ddywedodd wrthynt yr angen i ddod at Grist. Mae dyma oedd yn llesol iddynt, dyma beth sy'n llesol i chi. A beth yw gwir dod at Grist, nid dod i'r blaen ac arwyddo rhyw ddogfen, nid rhoi rhyw law fyny, nid dweud rhyw weddi bach cyfleus a cario ymlaen gyda'ch bywyd. Na. Beth oedd gwir ddod at Grist. Wel, gyda'ch ni symud ymlaen yn ail edifarhau gan dystiolaethu yr Iddewon ac i'r Groegaid hefyd, yr edifeirwch sydd tuag at Dduw, a'r ffydd sydd tuag at ein harglwydd Iesu Grist. Fe bregethodd Paul i bob un, beth bynnag y cefndir y genedl, beth bynnag yr atgasedd y gwrthwynebiad, fe dystiodd i'r Iddewon ac welodd y groes fel achos tramgwydd. Dyma beth nath fe welodd ei Iddewon yn ei plith, ac fe bregethodd y groes. Ond oedd yn gwybod fod hwn yn achos tramgwydd i'r Iddewon. Fe bregethodd i'r Groegiaid a welodd y groes fel ffolineb ac yn chwerthin am ei ben. Ond fe bregethodd yr groes iddyn nhw hefyd. Fe bregethodd yr efengil yn ei chyfanrwydd. Ac yma cawn grynodeb o'r hyn oedd mor bwysig i'w gyhoeddi. Edifeirwch a ffydd. Fe eilw arnynt i edifarhau. Ond nid dyma oedd neges Crist hefyd. Dyma'r neges yr holl ysgrythyr. Daw hyn o ganlyniad, ni'n gwybod o waith yr Ysbryd Glân am waith holl bwysig, angenrheidiol. Does dim gobaith o'n i bai am waith yr Ysbryd Glân. Ni'n gwybod, rhaid iddo fe blannu'r hedyn o fywyd yn yr enaid. Dim ond yr Ysbryd Glân all wneud hyn. Dim ond yr Ysbryd Glân sy'n gallu'n bywhau ni i ni weld ein cyflwr. Nid Paul oedd yn wneud hyn. Dim ond cyhoeddi holl gyngor Duw yr oedd yn gallu ei wneud. Rhaid i'r arglwydd iachub, rhaid i'r arglwydd agor y llygaid, ond mae'r Ysbryd Glân oedd yn cymhwyso'r hyn yr oedd yn pregethu. Sydd yn plannu hedyn bywyd ac yn agori'r llygaid yr enaid. Mae yna rhywbeth bartneriaeth fan hyn, ond oes na, mae e'n gras i'r cyfan, a mae ni'n gweld y trigaredd yr arglwydd a charedigrwydd yr arglwydd, ac mae'n rhoi lle i ni fod yn rhan o gyhoeddi'r neges, ond Duw sydd ar waith. Mae dal rhaid i ni gyhoeddi'r neges ac i beidio cadw dim byd nôl, ac i bledio, ac i rybuddio.
Ond yr ysbryd glân yn dod ac yn agor llygaid yr enaid. Ac am y goriad yw hynna, am olwg a geir, lle gynt y mae'r enaid, lle nad ydynt yn gweld. Ni welodd neb bod eu pechodau yn wrthwynebus I Dduw. I chi nabod llawer yn dydych. I'n nabod llawer yn y byd. Dydyn nhw ddim yn gweld eu pechodau fel unrhyw beth sydd yn wrthwynebus. Os ydynt yn gweld bod ganddynt bechod, ac wrth gwrs mae hynny'n ddibynnol ar I magwraeth a'i haddysg falle, achos maen nhw'n gyfarwydd ar term pechod. Ac felly allwch chi ddweud, os ydyn nhw'n fodlon cydnabod fod na fath beth a phechod, ac efallai dim dealltwriaeth o beth yw ystyr y gair, ond pethau drwg efallai byddai'r byd yn ei ddisgrifio fe. Dydyn nhw ddim yn ei weld ar y cyfan fel unrhyw beth sydd yn wrthwynebus I Dduw. Y mae pawb yn gwneud yr un peth. Ac felly ar sail hynny, dwi ddim yn achos o boendod iddynt. Doedden nhw ddim yn gweld difrifoldeb eu camwedd iddynt dorri cyfraith yr holl alluog. Doedden nhw ddim yn gweld na. I chi nabod pobl, dyn nhw ddim yn gweld bod be maen nhw'n wneud yn tramgwyddo'r arglwydd. Dyn nhw ddim yn gweld y difrifoldeb eu camwedd. Dyn nhw ddim yn gweld bod na atebolrwydd. Ac I ni nabod pobl, dyw ddim yn eu poeni nhw. Mae'n ei upsetio nhw os maen nhw wedi cael eu dal. Mae'n ei upsetio nhw os maen nhw wedi brifo rhywun. Ambell waith ac maen nhw'n teimlo wel bod ni'n mynd trio brifo chi a falle newn nhw ymddiheurio. Ond dyna I gyd yw dyn nhw ddim yn meddwl bod rhain yn tramgwyddo yr holl alluog. Dyn nhw'n yn gweld fod eu pechod yn unrhyw beth o bwys. Yn sicr ddim y pethau bach. I ni ddim wedi lladd neb maen nhw'n dweud. Dydyn nhw ddim yn gweld eu bod heb fyw i'r pwrpas y criwd hwy. Dyn nhw ddim yn gweld hwnna fel fawr o beth. Bod nhw wedi byw eu holl fywydau heb fyw I ogoneddu Duw a'i fwynhau. Dyna'r pwrpas y creuwyd ni, ond dydyn nhw ddim yn gweld bod hwnna o fawr o bwys. Ond dychmygwch phan fod yr ysbryd glân ar waith ac yna'n cael yr olwg o gyflwr eu heneidiau a'n gweld am y tro cyntaf bod eu gweithredoedd gorau megis bratiau bydron yng ngolwg Duw. Dyna chi eiliad, mae yn eich siglo chi. Mae yn ysgytwol, mae'n anferth o beth, yr eiliad honno I chi'n dod I weld bod eich pechod, beth yw eich pechod, a beth yw eich gweithredoedd gorau chi, eich gweithredoedd crefyddol chi, eich addoliad chi os ych chi'n grefyddol. Mae bratiau bydron ydynt yng ngolwg Duw. Pan maen nhw'n clywed am berson Duw ac am Iesu Grist, ac am ei gariad ac am ei drigaredd, ac yna'n gweld ei fod wedi mynd i'r groes, trostynt. Ac yna I weld ei bod nhw wedi mynd yn erbyn un mor trigarog ac mor gariadus. Ac mae'r pechod, mae'r eogrwydd yn pwyso fel mynyddoedd byd. Yr fath eogrwydd. Mae hyn mor bwysig. Hyn sydd yn peri i'r enaid dechrau troi. Ond nid yma beth sy'n hanfodol, mae rhaid iddo fe fod yn wyrth. Rhaid mae gwaith yr arglwydd yw achos mae'n amhosibl perswadio unrhyw un I weld difrifoldeb eu pechod. Ond pan mae'r enaid wedi cael ei deffro, mae'r hedyn wedi blannu gan yr ysbryd glân, maen nhw'n dechrau gweld am yr aniddigrwydd yna'n cynyddu, a'r anfodlonrwydd yn cynyddu, mae'r anhapusrwydd yn cynyddu nawr, ac yn mynd o un lle i'r llall, dim byd yn helpu, ac nawr maen nhw'n teimlo yn dechrau gweld eu bod nhw wedi tramgwyddo Duw. Mae'n rhai yn trio gwella eu hunan, mwyn gweld os nhw'n gallu plesio Duw, ond maen nhw'n gweld bod hwn yn dod mor fyr o ogonion Duw, ac maes o law maen nhw'n gweld yr wyf heb obaith, does dim gobaith I mi yn y byd. Ond dyma sydd yn peri i'r troad yma ddechrau, i'r troi oddi wrth bechod, I droi oddi wrth yr hen ffyrdd, I droi oddi wrth hunanoldeb a balchder, wrth deimlo'r hyn ydyn unig y mae'n troi oddi wrth I bechod, ond mor bwysig yw troi tuag at Dduw, tuag at Grist. Dyma yw wedi feirwch, y mae'n ganlyniad I waith yr ysbryd glân, y mae enaid o'r diwedd yn gweld I bechod, ac yn gweld difrifoldeb ei bechod, ac yn gweld diwedd ei bechod, ac nawr mae'n gweld gogoniant yr arglwydd, mae'n gweld Crist ar y groes, mae'n gweld ei berffeithrwydd, mae'n gweld ei brydferthwch, ac mae'n gweld yr arglwydd Iesu Grist a'i ddwylo pur ar led. Ac mae'n dechrau troi o'r byd a troi o'i bechod tuag at Grist,
Gai ofyn, oes yna rai yma, neu sydd yn gwrando, sydd wedi profi gwaith yr Ysbryd Glân yn cychwyn y gwaith yma noch, yn agor Llygaid yr Enaid. Os felly, beth yw'r cyngor? Be mae Paul yn pledio gyda chi i wneud? Trowch. Trowch o'r byd. Trowch i ffwrdd o'ch pechod. Trowch at Grist. Trowch at droed y groes. Dyna yw'r cyngor. Dyna'r rhybydd sydd fan hyn. Os na newch chi hyn, does dim gobaith, ond fel meddyg gwerthu halen, yn dweud wrth rhywun, mae na obaith. Os newch chi wneud hyn ar llall. Ac felly mae Paul yn dweud, mae na obaith i chi. Mae na obaith, mae'r arglwydd yn llawn cariad, yn llawn trigarfyd, anfonodd ei fab. Mae ar y groes, mae wedi cadw'r gyfraith yn eich llechi, mae wedi cymryd y gosb yn eich llechi. Beth sy'n rhaid chi wneud? Dewch at y groes, ewch trowch o'r byd, trowch o'ch pechod, a dewch at Grist, dewch at y groes. Edifarhewch, dyna'r gair diwynyddol am y peth, ond beth yw e? Yw gweld difrifoldeb eich pechod, a gweld bod chi am rhedeg i ffwrdd ohono, ac i adael e, ac yn mynd tuag at un sydd yn gallu delio ge. Wel, yn olaf yn drydydd, gadewch ni edrych ar y cyngor sydd yn parhau ffydd. Adnod 21 eto, gan dystio leithi i'r Iddewon ac i'r Groegiaid hefyd, yr edifeirwch sydd tuag at Dduw, a'r ffydd sydd tuag at ein harglwydd Iesu Grist. O, am ganlyniad i waith yr Ysbryd Glân, ar ôl agoriad Llygad yr Enaid, i weld yr hyn sydd yn wir am ei henaid. Mae hyn yn peri'r Enaid ddod yn llwythog, ond nid yw e, mae'r rhaid, dyma beth sydd yn digwydd. Fe fydd ar ôl gwaith yr Ysbryd Glân yn agor Llygaid yr Enaid ac dangos i chi eich pechod, ac pa mae'r broses yma o edifeirwch yn ei le, ac mae'r troi yn dechrau digwydd. I chi'n gweld y troi yma'n raddol bach, falle chi'n edrych ar rywun arall a chi'n gweld, a dyn nhw'n edifarhau? Oes na dechrau troi oddi wrth y byd a'i pechod, a troi at Grist, neu'r unigolyn ei hun, i'ch bod chi'n ymwybodol fod na newid wedi digwydd, chi ddim yn gallu esbonio fe, o mae na faich, mae na eogrwydd, mae na fryntni, a chi'n teimlo fe, ac yna chi'n gweld rhywbeth sy'n well, chi ddim yn ei ddeall eto efallai, ond i chi'n dechrau troi, chi'n dod, chi'n gwrando yn fwy astyd, i chi ddim yn dadle dim mwy, chi ddim yn gwylltio dim mwy gyda'r neges, i chi nawr yn gweld, mae iawn yw hwn, dyma'r gobaith dwi wedi bod yn aros amdano, dydyn ni ddim yn ei ddeall o'r blaen, ond nawr dwi'n ei weld e, ac nawr i chi'n clywed ac i chi'n dod yn llwythog mae'r eogrwydd fel mynyddoedd byd, chi'n dod yn flinderog at droed y groes. Rhaid ddim dychmygu neb yn sgipio i droed y groes. Bod na rhyw ddawnswerin ar hyd y ffordd i'r groes, allu ni ddim dychmygu hynny. Yn chwerthin ar y ffordd i'r groes, allu ni ddim dychmygu hynny, ond beth allu ni dychmygu yw hyn, mae rhywun yn cropian. Pryn ar nerth i gyrraedd droed y groes. Pam? Maen nhw wedi blino ar ôl gweld i pechod, maen nhw'n llwythog, maen nhw'n flinderog, maen nhw'n eog. Heb obaith efallai, yn meddwl oes gobaith i mi, yn dod at y groes, yn teimlo does dim gobaith i mi hyd yn oed. Fi, falle, wedi bod yn grefyddol, a fi wedi gwneud proffes, fi wedi troi ffwrdd o'r Efengyl ers hanner canrif, neu beth bynnag yw e, ac yn teimlo does dim gobaith i rywun y fi, ond dyma beth sy'n mor gyffroes yn yr Efengyl. I'r rhai felly y mae'r Efengyl yn cael ei chyhoeddi, ac i ni'n pledio â nhw, dewch yn llwythog ac yn flinderog a droed y groes, ac yno yn cael gweld Crist ar hyn mae wedi wneud drostoch chi. I chi'n dod yn llawn briwiau a chleisiau a bryntni, ac yna'n plygu o droed y groes, ac yn gorffwys o dan ffynon a agorwyd ar y groes, ffynon Iesu Grist, y ffynon o'i waed yn llifo, lle golchi'r pob staen ymaith unwaith ac am byth. Dyna i chi ffynon. Os gewch chi'ch golchi mewn ffynon ar y ddaear yma, chi'n golchi'r brwntni ffwrdd a'r baw a'r bydreddi, ond o fewn hanner awr allwch chi fod yn llawn bryntni a bydreddi to. Ond yn ysbrydol, pan ych chi'n dod at ffynon o'r gwaed a lifodd ar y groes, pan ych chi'n cael eich golchi'n lan, mae chi'n cael eich golchi unwaith ac yn byth i tragwyddoldeb, mae'n cael gwared a bob staen pechod, a'r drewdod i gyd. Ond mae'r Ysbryd Glân dal ar waith yn diwy. Mae e wedi arwain eich traed a droed y groes. Mae ef sydd wedi peri i ni weld ein pechod. Mae ef sydd wedi peri yr enaid ddod at y groes.
Ac ef sydd yn rhoi y rhodd o ffydd. I ni'n cael rhodd o ffydd. Mae'r arglwydd yn rhoi rhodd o ffydd i ni. I ni bwyso yn llwyr ar Grist. Dyna beth sydd yn digwydd wrth y groes. Y mae'r ffydd yn cael ei rhoi i ni. Nid ffydd yn y pen yn unig. Mae hwnna'n bwysig i ni'n goffa credu'r ffeithiau ac fe fydd yn cymryd amser i ni ddeall ac i dysgu'r ffeithiau i gyd. Wrth gwrs, hynny, dydych chi'n mynd i ddeall y ffeithiau i gyd yn sydd, ond i chi'n deall hyn, mae yna un fyna sydd ar y groes ac mae yn maddau'r cyfan i mi. Mae e'n golchi pob staen pechod i ffwrdd i mi. Mae e'n fy ngwneud yn blentyn iddo fe ac mae'r ffydd yn cael ei rhoi wrth ddod. Ac yno wrth droed y groes, mae'r ffydd yn cael ei rhoi i ni gallu ymddiried ein heneidiau yn llwyr yn Iesu Grist, Ioan 3:16, canys felly y caro Duw y byd, fel yr rhoddodd e fe ei unig anedig fab, fel na choller pwy bynnag y gredo ynddo ef, ond caffael ohono fywyd tragwyddol. Bydd neb yn colli hyn, bydd neb yn golledig, ond yn cael bywyd tragwyddol sydd yn credu yn Iesu Grist, ac wrth ddod ar droed y groes, does dim byd arall yn bosib i ddigwydd. Os yw'r ysbryd glân wedi arwain eich enaid at droed y groes, os yw wedi'ch dod â chi fyna, chi'n pledio am drigaredd, dim ond un canlyniad sydd, ni fydd gwrthodiad, ni fydd troi ffwrdd, ac fe fydd yr arglwydd yn rhoi rhodd i chi. Falle bod chi wedi trio credu am flynyddoedd ond yn methu, ond nawr mae'r rhodd o ffydd. A beth yw'r rhodd o ffydd? Y gallu i ymddiried fy enaid yn yr arglwydd. O amlonyddwch i enaid sydd yn llwythog. Yno caifolwg ar ei bechod, ond hefyd caifolwg ar Grist. Ac yno fe wel un a gadwodd y gyfraith yn llwyr yn ei le. Yno fe wel un sydd yn ymestyn allan ei ddwylo sydd ar led. Fe roes ei ddwylo pyr ar led, fe wisgodd goron ddraen, mwyn i'r brwnt gael bod yn wyn fel hyfryd liain main. Yno cymerau'n pechod a'i osod arno ei hun, yn golchi'n lan, ein gwisgo a'i gyfiawnder ef. Mae'n ein gorchuddio ni'n llwyr a'i glogin o gyfiawnder. Mae'n ein gwneud ni'n gwbl lan. Ond am ffydd, am ryddhad, i dderbyn y fath rodd, y gallu ymddiried yr enaid sydd yn llwythog yn yr hyn oll a wnaeth Crist yn ein lle. Mae credu yn y pen, wrth gwrs, mae'n elfen o gredu yn y pen, ond i gredu yn yr enaid. Dyma chi drawsnewidiad sydd yn digwydd. Mae'r llawenydd sydd yn dod, mae'r rhyddhad. I fath enaid â hynny, dyw e ddim bellach yn mynd i ddadle a ceisio cyfiawnhau bydolrwydd a hunanoldeb a phechod. Mae e wedi edifarhau. Mae wedi gweld y pechod. Ac wrth gwrs, mae bywyd cyfan o edifarhau ar ôl. Ond mae yna newid wedi digwydd. Chi gallu weld e. Mae yna rhywbeth fan hyn sydd wedi perydd fe weld difrifoldeb y bryntni pechod. A mae wedi gweld sancteiddrwydd Crist a'i berffeithrwydd ef. A nawr mae'n gwisgo'r clogin o berffeithrwydd. Dyw e ddim yn berffaith ei hun nag yw, ond mae'n gwisgo clogin Iesu Grist ac yng ngolwg y tad be mae'n gweld yw perffeithrwydd Crist. Mae'n gweld i fab Duw, i dalu'r pris yn llawn am ei ryddid, am ei achawdwriaeth. Nawr mae ganddo'r gallu i gysgu yn y nos, yn gwybod pa beth bynnag a ddaw, fod ei enaid yn ddiogel ymreichiau ei waredwr. Ond dyna un elfen ohono fe, nawr ni'n gallu noswylo yn gwybod y mae fe enaid yn ddiogel yng Nghrist. Sut ni'n gwybod hynny? Dwi'n pwyso ar Grist. Ni'n gallu camu allan o'r drws yn y bore, beth bynnag a ddaw, dwi'n pwyso ar Grist. Cyhoeddodd Paul, holl gyngor Duw. Fe gyhoeddodd, fe rybuddiodd am y farn os gwrthodir Crist, os anwybyddir yr alwad i edifarhau a chredu. Fe bwyntiodd Paul at y llwybr cul a arwain at fywyd, ac at y llwybr llydan a arweinir at ddistriw. Fe ddywedodd D.L. Moody, edifeirwch yw y deigryn yn llygaid ffydd. Dyna chi ddisgrifiad. Beth yw edifeirwch? Wel, y deigryn honno, sydd yn llygaid ffydd. Maen nhw'n mynd gyda'i gilydd, ond ydych chi'n methu gwahanu nhw. Edifeirwch a ffydd yn mynd llaw yn llaw.
y dagrau hynny. Y dagrau am hyn y dwi, y dagrau am yr hyn y dwi wedi ddweud a'i wneud, y dagrau am fy mhechod, y dagrau am tramgwyddo Duw, am dorri ei gyfraith. Ac yna'r ffydd dwi'n ei gael fel hodd. Gai ofyn, pa beth am newch chi? Gwybu Paul fod y neges yn dramgwydd. Oedd Paul yn gwybod hynny. Oedd yn gwybod na fydd e'n cael ei osod ar rhestr yr etholedig o'r rhai mwyaf poblogaidd yn Israel. Neu'r cenedl ddynion. Oedd e'n gwybod na fydd e lan yna gyda'r rhai breintiedig a fydd pawb yn dwlu arnynt. Roedd e'n gwybod hynny, doedd e ddim yn poeni am hynny. Roedd e'n gwybod y byddai'n tramgwyddo. Roedd e'n gwybod fod y neges yn dramgwydd yn rwystyr i'r Iddewon ac yn ffolineb i'r Groegiaid. Roedd e'n gwybod hynny. Ond, drwchwch ar adnod 19 ymlaen, yn gwybod hyn i gyd, yn gwasanaethu'r arglwydd gyda phob gostyngeidrwydd a llawer o ddagrau a phrofedigaethau, yr rhai a ddigwyddodd i mi trwy gynllwynion yr Iddewon, y modd nad ateliais ddim o'r pethau buddiol heb ei mynegu i chwi a'ch dysgu ar gyhoedd ac o didi gan dystio leithi i'r Iddewon ac i'r Groegiaid hefyd, yr edifeirwch sydd tuag at Dduw a'r ffydd sydd tuag at ein harglwydd Iesu Grist. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn galw arna ti i ddod ac i weithio yn ein plith. I ni yn gofyn y bydd yr ysbryd glân ar waith yn plannu'r hedyn o fywyd, yn agor llygaid y deillion, yn arwain traed, yn arwain y neidiau a droed y groes ac yn rhoi yr hodd o ffydd i ymddiried ac i gredu yn yr arglwydd Iesu Grist. Tyrd gweithio yn ein plith. Diogela ni tywallt y lan ysbryd arnom, bendithiau'r holl ddydd a'r dyddiau sydd i ddod. I ni'n gofyn hyn o trwy enw ac eiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Gydewch i ni orffen ein gwasanaeth trwy ganu Carol rhif 21 o deied pob Cristion i Fethlem yr awr hon i weled mor dirion i'w Duw o ddyfnder hyfeddod, fe drefnodd y diwdod, dragwyddol gyfamod i fyw. Carol rhif 21, gewn ni sefyll i'w chanu.
A nawr bydd wedi ras i'n harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.